Чэ, саҕалаатыбыт. Сэттиэлэ сонуннара. Россия бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы, Уһук Илиҥҥи эрэгийиэн Арассыыйа бэрэсидьиэнин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев Дьокуускайга Марха түөлбэтигэр куортамҥа бэриллэр олорор дьиэлэри тутуу хаамыытын көрдө. Бу кэмҥэ 5 мэндиэмэннээх олорор дьиэ тутуута бүттэ. Маны таһынан Юрий Трутнев уонна Саха сирин Ил Дархана Айсен Николаев музыка үрдүкү оскуолатын кампуһугар сырыттылар. Билигин музыка үрдүкү оскуолата музыка урамньыта диэн хайысхаҕа үрдүкү үөрэх тэрилтэлэрин ортолоругар икки сылын бастакылар кэккэлэригэр киирэр. Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэрин көрсө Арассыыйа Дьоруойа аатырбыт Алеша тааҥка ытааччыта Алексей Неустроев Уһук Илиҥҥэ эрэгийиэҥҥэ Арассыыйа Бэрэсидьиэнин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев илиититтэн Донецкай Народнай Өрөспүүбүлүкэ Дьоруойун кыһыл көмүс сулуһун тутта. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр Дьокуускай аэропордугар Арассыыйа уопсастыбаннай палаататыгар наҕараадаламмыт Арассыыйа дьоруойдарын аҕаларын көрүстүлэр. Мэтээли түөрт аҕа тутта, кинилэртэн аҕыстара Арассыыйа дьоруойдарын аҕалара. Саҥа онкологическай диспансерга Москва доруобуйа харыстабылыгар департаменын кылаабынай бырааһа, үлэ дьоруойа Марианна Лысенко сырытта. Кини эдэр исписэлиистэр үлэлэрин уонна мэдиссиинэ тэрилинэн хааччыллыыны кытта билистэ. Олунньу үһүбэккис күнүгэр киинэ театрдарын экирээннэригэр режиссер эр санаа ох-хотор хапсыһыы киинэтэ таҕыста. Киинэҕэ ыччаттарга сахаттан бастакынан Сэбиэскэй Сойуус чөмпүйүөнэ буолары ситиспит Вячеслав Карпов түһүүлээх-тахсыылаах олоҕо көстөр. Киинэ элбэх ырытыыны, мөккүөрү таһаарда. Саха сирин үҥкүүтүн национальнай тыйаатыра «Хомус тыына» диэн төрдүс өрөспүүбүлүкэтээҕи куонкуруһу тэрийэн ыытта. Кыттааччылар биирдиилээн, иккилии буолан уонна бөлөҕүнэн арахсан күрэхтэстилэр. Муҥур кыайыылааҕынан Геннадий Игнатьев буолла. Томпо улууһугар булчуттар сылгы үөрүгэр саба түспүт бөрө үөрүн бултаатылар. Саха сиригэр булт уонна балыктааһын диэн телеграм-ханаал иһитиннэрэринэн, адьырҕалар Сайдыы уонна Бордой нэһилиэктэригэр улахан хорумньуну оҥорбуттар. Саха сиригэр ыраахха тыга бастакы бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэһии түмүктэннэ. Күрэхтэһии аатырбыт бэргэн ытааччы Сүөдэр Охлопков кириэһигэр ананна. Манна күнүс диэн түһүмэххэ Саха сириттэн Сергей Яковлев 2 километрдээх сыалы табан кыайыылааҕынан таҕыста. Оттон түүн түһүмэххэ Ридик диэн ытааччы бастаата. Чэ, этэҥҥэ буолуоҕуҥ. Кэлэр сэттиэлэ ситиһиилээх буоллун.